Hello and welcome guys. Ndine Sam Mavita ndi musiku wa lero ndabweraso ndi mahaki osangalatsa kwambiri amene mukhoza kuchita pa WhatsApp kuti muchite set WhatsApp yanu. Masiku ambuyo ndalandirapo uthenga wokuti anthu ambiri ma WhatsApp awa kumangopezeka kuti asowa mu phone osapezekanso. Ngati zina kuchitikira poni kuyambira lero after video iyi siza kuchitikira ninso. Chinthu choyamba bwanji ndikuphunzitseni mungatumize bwanji uthenga kwa munthu pa nthawi imene phone yanu ili off. Ngati mukuziwa kuti nthawi yako tifuna ngeza khalidi off kapena ndikozo zakhala malo pano network koma mukufuna mutumize uthenga ofunikira pa specific time, pitani pati madoti titatu timene tili pakona. Ngati mmagwisa ntchito yo WhatsApp GB or ma modified WhatsApp kupatula WhatsApp Messenger ndi WhatsApp Business, pitani pati madoti titatu timene tili pakona. Kagundeni pamene palembedwa makuti message scheduler, ndipo pamenepo mukachite tap the add button. Mukachita tap add button, chitani choose contact imene mukufuna kuchita. Chitani set time, chitani set date, lembani uthenga umene mukufuna kupereka, chitani send. Nthawi yake yoyenerera munthu uyo azalandira uthenga umene mukufuna mutamutumizira. Yes. Nthawi zambiri ma phone makhala zithunzi zochuluka kwambiri za WhatsApp. Ena zithunzi zimene simazifuna zitamaonedwa ku gallery, like for example mwina phone masira ana and whosoever ndani amene angafune kuti anake aziona zithunzi zoti adipipya kukangana kuti afuna APM awine ayimeso kapena ayi. I'm sorry kumene kondangozera koma ndani amene angakonde mwina zithunzi kaya zangozi kapena zithunzi zina zosakhala bwino kuti zizikhala mu phone mwake zizaza. Ngati mukufuna zithunzi zonse za zithunzi komanso ma video kuphatikizapo nyimbo zisamachite affect ku gallery, kuti zisamaoneke ku gallery, chitani zinthu ngati izi. Pati madoti tatu timene tili pakona pa WhatsApp, pitani pamene palembedwa kuti ma settings, pitani pamene palembedwa kuti chat, chitani switch off media visibility. Koma ngati pali special group imene simukufuna kuti zithunzi zake zizikaonekanso ku folder ya zithunzi ku gallery, chitani zinthu ngati izi. Pitani ku dzina la group limene lili mu phone yanu limene mukufuna kubisalo, pitani pamene palembedwa dzina lake, pitani pansi mukafike pamene palembedwa kuti media visibility, kachiteni turn off pamene palembedwa kuti show, pamene palembedwa kuti media visibility, chitani turn off. In so doing, zithunzi zimene muzilandira ku group, zithunzi ma videos komanso nyimbo zimene muzilandira ku zithunzi kumene koko sizimakaoneka ku gallery ya phone yanu komanso sizimakaoneka ku ma folders amu phone mwanu. Nthawi zambiri anthu tikamakhala kuti kuchita install WhatsApp timakhala kuti taluza ma chat ya siku limenelo kapena ngati azulo lake. Mwe timatangopeza chat ya wiki yatha ndi ma days ena ambuyo. Koma funso nkomati ndachita uninstall WhatsApp lero, zingathekenso bwanji kuti ndikapeze ma text amene ndalandira lero pamene ndikuchita install WhatsApp? Ya ngati zingakhale choncho sikuti muvutike. Pitani pa settings pamene palembedwa kuti chat, pitani mukapange backup chat musanachite uninstall WhatsApp yanu. Ya siyani kufunsa mapo mukakhala kuti muli pa ulendo uli opita kwina kulikonse, ulendo wina uliwonse umene mukuganiza kuti mukafika, muuzeni munthuyo akutumizireni live location. Iyi ndi location imene, iyi ndi feature imene imakuonesani pa phone yanu malo enieni amene munthuyo ali. Ngati munthuyo amene mufuna kulandira mulendo ndino ndipo simukufuna kuti mumuchingamire mpaka na muzimuza mwemapati, no, pitani pa chat ya munthuyo, pitani pamene palembedwa makuti pin icon, pitani pamene palembedwa kuti location, gwirani makuti continue, pitani pamene palembedwa kuti share live location, gwirani makuti continue. Sankhani nthawi imene mukufuna kuti munthuyo akhalebe akulandira za pamene inuyo muli. For example 15 minutes, chitani set ndipo tumizani kwa munthuyo. Koma please sankhani nthawi imene mukufuna kuti mukanthawi kamene koko mukhale live kwa munthuyo, chifukwa chakuti mukhoza kuchita mistake, musakuziwa kupeza kuti mwatumizira anthu ochuluka, anthu akhoza kuchitani trace. Kumbukirani kuti privacy yanu ndiyofunikira kuposa phone yanu, ndiye phone osayikhulupirira kwambiri ndi zinsisi. Koma
Kuchita kotero ndiye kuti munthu chasafunsanso mapo ayenda akuyang'ana foni yake mpakana akupezani. Komanso kuphatikiza popo chinthu china, WhatsApp business komanso WhatsApp messenger mukhonza kubisa online status. Anthu ochuluka tasinthapo WhatsApp chifukwa chofuna kuti WhatsApp GB amachita hide online status. Timafuna kuti tizikhala pa line nthawi ina iliyonse ngakhale nthawi ya ntchito. Koma izizi zikumachitikanso pa WhatsApp messenger ndi WhatsApp business. Chimene mungachite pitani tima doti titatu timene tili pakona, pitani pa settings, bwerani pa privacy, pitani pamene palembedwa makuti last seen and online, last seen and online. Mukabwera pamene popo choose nobody. Ngati pali anthu ena special amene mufuna kuti aone, mukhoza bwera pa my contacts and then contact accept, mukhoza kupatula anthu enawo. Ndinakhalapo ndi maganizo kuti nthawi zambiri ndikakhala kuti ndili pa Facebook kapena ndili pa Instagram, anthu ambiri amakonda kundipasa manambala. Amwene namba anga ndita ndi haleni, amwene namba anga ndita ndi haleni. Koma nthawi zambiri ndine makakamizika kuti nditenge namba ija ndilembe else ndichite copy, ndikabwera ndikaichite save, ndikakaichita save ndichite refresh WhatsApp, kenako namba ija ioneke then ndimuchite hi munthu uja. Iyi ndi njira yayitali kwambiri. Kuyambira lero muzichita zinthu ngati izi. Pitani mukachite copy nambayo, mukakachita copy nambayo, pitani pa chat icon, pamene pali chat icon, kachitani click pamenepo, mukaona list ya mayina amene ali mu phone mwanu, ndipo pamwamba penipeni pakakhala you. Bwirani pamene palembedwa you. Pamenepo ndi pamene mukhoza kumalemba ma message ndi kumazisungira mwenu yonokha, kaya mwalemba list ya zinthu zimene mufuna mutachita in that day or else zimene mufuna mukagula kunsika, siyani zotumizira kwa X anu amene akublockani aja. Instead mukhoza kumalemba zinthu pamene popo. So mukafika pamene popo lembani na chitani paste number ija, ichiteni send, mwazitumizira nokha. Ichiteni click number ija. Pamene mwachita click number yo, iwone ikupasani ma option kuphatikizapo ko. Yeah, mukhoza kuyimbira direct. Osafunanso kuti inuyo namba yawo muisave. Mapelake muzingokhala ndi 1 2 A B C D mufone mwanu ngati mumakhala busy kotero. Koma funso lalikulu mumakhalapo kuti WhatsApp wanu atasowa mufone, kapena kuti WhatsApp Play Store ikumakana kuchita install ma message ena, ma app ena, ndikumakuuzani kuti amenewa ali harmful, akhoza kuononga foni yanu, kena kuyo ndikusachitapo uninstall. Mwayo kamene kwambiri amene akukhala ndi akupezedwa ndi izizi ndi WhatsApp GB kapena yo WhatsApp. Koma kuti muthane ndi izizi, pitani pa Play Store. Imene si WhatsApp koma Play Store. Mukafika pa Play Store, bwerani pamene pali profile photo yanu, kapena pamene pali choyambirire, chilembo choyambirire cha dzina limene munasegulira Google account. Bwerani pamene palembedwa mawu kuti Play Protect, chitani turn off. Yeah. Kapena bwerani pa ka setting gear kamene kali pa kona pamene pali muli ku Play Protect komweko. Pitani pa ma settings, ndipo kachiteni switch off zonse ziwiri zonse zimene zili kumeneko. Ndipo mukatero ndiye kuti wa Play Store sazachita detect china chilichonse ngati ndi virus. Koma pokhapo please muzikhala kuti ma app amene mukwachita install mu phone mukwakhulupirira. Koma ngati simukwakhulupirira, mukalowa pa Play Protect paja, musakachite turn off, m'malo mwake kachiteni turn off kugwiritsa ntchito ma settings osati Play Protect. I have been Sam Mavita. Ngati video yomwe ikonda kuchita subscribe, ikonza kukhala WhatsApp kale like